Амцакра ашәарҭара зцу хҭысуп. Аҟәа ақырҭаа имҩаҿы аҩнқәа анбылуаз аԥсыҭбара ҟамлеит, аха аҭаацәарақәа шықәсыла аџьабаа здырҵоз рмазара, рнахандеи рдокументқәа уҳәа рцәалаӡит. Убри инаҷыданы хыҵакырҭада иаанхазгьы ыҟоуп. Аԥхасҭа роуит Жьиаа, Кәыҵниаа, Хәаџьаа, Шьаниаа рҭаацәарақәа. Сыҷкәын арахь диган, абра дынхон, сара абра нас ҩныкгьы ҳаман. Са агәылаҷкәын дыҩналт, ҳаҩны амца акит. Сандәылҟьа, амца алҟьахьан, арахь ҳаҩнқәа еивагылан. Ну, почти хыхь иакхьан игәарҭаанӡа. Нас арахь арцәара ҳалагеит, ашлангқәагьы ааган иҳамаз, ну, иҳалшоз алаха. Амца арахь иаҳцәцеит, ҳаҩнқәа зегьы еилеимгәабо. Ҳхәыҷқәа ҳара абра аԥсшьацәагьы ҳаман, аӡәымзар аԥсшьацәа рдокументқәа блит, ирымаз зегьы блит. Ԥшьҩык ыцәан, урҭ анцәа инаҳәаша абарҭ военное училище аҷкәынцәа ракәмызҭгьы, ауаа ҳцәалабылон. Спаспорт, справақәа смашьына иҭан, смашьына сынхеит, уаҳа егьцәымӡ. Иахьатәи аамҭазы шәабанхо? Анахь ҩнык ргыла ҳаҿын, ҳаҿуп аҩныҵҟа. Иаҭа ақыҭараҿ Гьарда сҭаац уахь иоуп. Абри зегьы аибашьра анеилга ҳнапала иҟаҳҵаз ауп иоуп. Ҩ-сааҭк рыла иҳалгәыҷҷаа ҳцеит. Ара еиланхо аахаз аус-хәҭаацәарак рыҩнқәа реиҭашьақәыргылараҿы ацхыраара аҟаҵаразы агәыҳалалратә фонд «Барақьаҭ» нанҳәа 20 рзы аԥара аизгара хацнаркит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз 202 000 мааҭ еизыргахьан. Со вчерашнего дня нам удалось собрать 209 тысяч рублей. Общая сумма сбора 1,5 миллиона. Также в обращении мы призвали строительные магазины, цеха пластиковых окон, лесобазы, обратились к ним в обращении, чтобы они оказали посильную для них помощь. Со вчерашнего дня откликнулось три цеха пластиковых окон, то есть касаемо окон вопрос закрыт, они полностью возьмут на себя эти обязательства, установят пластиковые окна. Также отозвалась одна компания, которая устанавливает натяжные потолки. Они взяли на себя одну семью. Вот. И, пользуясь случаем, конечно же, хотелось бы обратиться ко всем предпринимателям Абхазии, к магазинам строительным. Я думаю, каждый понимает, что здесь понадобится электрика, сантехника, шпаклёвка, цемент, всё-всё, что нужно. И призываем всех вложить свой посильный вклад в это благое дело. Афонд аиҳабы аҳәара ҟаиҵоит досу излаилшо ала арҭ аҭаацәарақәа ирыцхраарц. Есть две семьи, в одной четверо детей, в одной трое детей. Они остались совершенно без вещей. Новоафонский монастырь соберёт их, оденет в школу, вещи предоставит, киараз, предоставит канцелярию. Но хотелось бы обратиться к вещевым магазинам Абхазии, если каждый магазин пригласит к себе по одному ребёнку, оденет его, потому что у них совершенно ничего нет, было бы вообще замечательно. Ещё такое же обращение, вот, нужно вывозить мусор. Для этого требуется техника. Сейчас у них нет возможности платить за эту технику. Если просто по одному рейсу каждый от себя сделает отсюда, помогая вывести мусор, то это всё будет быстрее намного, и людям будет легче. То есть мы призываем всю Абхазию объединиться. Ацхыраара аҟаҵара згәы иҭоу зегьы аԥара хышәыԥхьаӡалар ауеит аекран аҿы ижәбо ҳахсаалага аномер ала. Сбор у нас происходит на карту Сбербанка. По завершению сбора мы предоставляем выписку со Сбербанка, то есть в которой отчётливо видно, какая сумма за период сбора поступила. Потом эта сумма поступает на наш расчётный счёт организации. Следующий этап, подопечные, там, погорельцы, да, вот, кому мы оказываем помощь, они сами едут, там, на строительную базу, сами составляют списки материалов, выбирают, покупают материалы, выставляют счёт нашей организации, мы лишь оплачиваем. То есть мы сами намеренно выстроили работу так, чтобы каждый человек видел, сколько собралось в помощь ему, и каждый сам покупал и знал, за сколько он купил, сколько он чего купил. То есть мы в этом процессе не участвуем. Также хотим призвать в таких вещах быть едиными, ну, не рассчитывать, что пусть только государство, мы же каждый можем внести свою лепту. Агәыҳалалратә фонд «Барақьаҭ» зыҩны былуа аҭаацәарақәа ҵыԥх аахижьҭеи ацхыраара рыҭара иаҿуп. Ааҭаацәарак рыҩнқәа реиҭашьақәыргыларазы 1 800 000 инарыцны ирзеизыргахьеит. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.